Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan ayyuhal ikhwah. Video ini hadir untuk melengkapi pembahasan kita di daurah tajwid intensif untuk pembahasan kitab Atlas Tajwid. Video ini khusus untuk membahas ketentuan-ketentuan apabila kita membaca mad jaiz 2 harokat. Silakan disimak. Kalau nanti ada pertanyaan, silahkan ditulis dan nanti bisa di-share di grup sehingga nanti syekh kita bisa langsung memberikan penjelasannya. Jazakumullahu khairan. Selamat menyaksikan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qasrul munfasil لحفص من طريق طيبة النشر والأحكام المترتبة على ذلك إذا أردت أن تقرأ المد الجائز المنفصل ومد الصلة الكبرى حركتين بالقصر من طريق الطيبة لحفص يجوز لكن لابد أن تراعي الأحكام التالية. Taib, ayolah ikhwah. Di pembukaan beliau mengatakan bahwa materi ini tentang bagaimana kita membaca mad jaiz munfasil dan juga mad silah kubra 2 harokat. Teman-teman sekalian, beliau mengatakan apabila kita menginginkan membaca mad jaiz munfasil dan membaca mad silah kubra 2 harokat, maka menurut thariqah thayyibatun nashr boleh, namun dengan ketentuan-ketentuan sebagai berikut. Silahkan disimak. Okay? الحكم الأول البسملة في وسط السورة. حكم البسملة في أول السورة لا بد منها سنة من طريق الشاطبية ومن طريق الطيبة. أما في وسط السورة فمن طريق الشاطبية أنت مخير بين البسملة وترك البسملة. إذا بدأت أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين، هذا من طريق الشاطبية يصح. إذا قرأت المنفصل حركتين لابد أن تأتي بالبسملة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ذلك الكتاب لا ريب فيه. أما من أول السورة فمن الطريقين لا بد من البسملة. Hukum yang pertama adalah membaca basmalah di tengah-tengah surat. Syekh Ahmad menjelaskan bahwa membaca basmalah di awal surat itu hukumnya adalah sunnah, baik menurut thariqah syatibiyah maupun thariqah thayyibah. Teman-teman sekalian, apabila kita membaca basmalahnya di tengah-tengah surat, maka menurut thariqah syatibiyah kita bisa memilih antara membaca basmalah atau tidak membacanya. Beliau memberikan contoh, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Baik. Hal seperti ini itu tidak ada masalah dan sah. Baik teman-teman sekalian, namun apabila kita membaca basmalah dengan mad jaiznya 2 harokat, maka menurut penjelasan dari Syekh Ahmad, kita dianjurkan untuk membaca basmalah. Seperti contoh, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Dzalikal kitabu la raiba fihi. Demikian teman-teman sekalian. Baik, di akhir penjelasan hukum yang pertama ini beliau mengatakan bahwa membaca basmalah di awal surat menurut thariqah syatibiyah dan dari thariqah thayyibah itu hukumnya adalah sunnah. الحكم الثاني قوله تعالى والله يقبض ويبسط في سورة البقرة، وقوله تعالى وزادكم في الخلق بسطة في سورة الأعراف. من طريق الشاطبية يبسط وبسطة نقرأها بالصاد وهو الأشهر ويجوز قراءتها بالصاد. أما من طريق الطيبة على قصر المنفصل فأنت مخير إذا شئت قرأت بالسين وإذا شئت قرأت بالصاد. Hukum yang kedua atau ketentuan yang kedua adalah pada firman Allah yang berbunyi wallahu yaqbidu wa yabsutu pada surat Al-Baqarah dan juga wazadakum fil khalqi basṭatan pada surat Al-A'raf. Bagaimana penjelasannya? Syekh Ahmad menjelaskan bahwa apabila kita membaca mad jaiz 2 harokat dan mad silah 2 harokat, maka menurut thariqah syatibiyah lafadz ini
lebih masyhur, lebih umum gitu ya menggunakan huruf shad. Ya, kalau suruh milih-milih apa? Oh, pakai shad aja. Ini menurut siapa ini? Menurut thariqah Syatibiyah. Tapi kalau menurut thariqah Thayyibah, kita boleh memilih antara sin atau dengan shad. Bisa basṭatan atau bisa basṭatan. Baik, demikian teman-teman sekalian untuk penjelasan pada ketentuan yang kedua. قوله تعالى لست عليهم بمسيطر في سورة الغاشية من طريق الشاطبية تقرأها بالصاد فقط لا يوجد سين. من طريق الطيبة يجوز قراءتها بالسين وبالصاد على قصر المنفصل. Ketentuan berikutnya pada firman Allah yang berbunyi lasta alaihim bimusaytirin. Menurut thariqah Syatibiyah cukup dengan shad saja. Tapi kalau menurut thariqah Thayyibah kita bisa membacanya dengan shad dan bisa membacanya dengan sin. قوله تعالى المسيطرون في سورة الطور من طريق الطيبة على قصر المنفصل لا بد من قراءتها بالسين فقط. أما من طريق الشاطبية فيجوز بالصاد وهو الأشهر ويجوز بالسين أيضا. Berikutnya apabila kita telah sampai membaca Al-Quran pada surat At-Tur ayat ke-37 dan teman-teman sekalian masih pengen membaca mad jaiznya, mad silah kubrohnya 2 harakat, maka ketentuannya menurut thariqah Thayyibah cukup dengan sin saja, al-musaytirun. Tapi kalau antum menurut thariqah Syatibiyah sebaiknya menggunakan shad karena dia lebih masyhur dibanding misalnya kalau kita membaca sin. Tapi enggak masalah kalau misalnya kita membaca al-musaytirun dengan sin boleh. مد اللين في الحروف المقطعة في أوائل السور في حرف عين كاف ها يا عين صاد حاميم عين سين قاف. من طريق طيبة النشر إذا قرأت المنفصل حركتين فلا بد أن تقرأ عين حركتين أيضا. أما من طريق الشاطبية يجوز تقرأ 4 و6. Ketentuan berikutnya adalah ketika kita membaca madlin yang berada di al-huruf al-muqatta'ah di awal-awal surat. Seperti kaf, ha, ya, ain, sad, hamim, ain, sin, qaf. Di sini pada huruf ain ini adalah madlinnya. Bagaimana ketentuannya apabila kita membaca mad jaiz dan mad silah kubra 2 harakat? Menurut thariqah Thayyibatin Nashr, mad ain di sini, mad yang pada huruf ain di sini cukup hanya 2 harakat saja. Ain, sad, demikian. Namun kalau kita menggunakan thariqah Syatibiyah, kita bisa membacanya 4 harakat atau 6 harakat. كلمة فرق في سورة الشعراء من طريق الشاطبية في الوصل يجوز أن تقرأها بالتفخيم وبالترقيق فانفلق فكان كل فرق كالطود فرق كالطود. أما من طريق طيبة النشر على قصر المنفصل فلا بد من تفخيم الراء لا يوجد ترقيق فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم. Ayo ikhwah, Syekh Ahmad melanjutkan penjelasannya tentang ketentuan yang sudah ada, yaitu apabila kita membaca kalimat firqin dan kita memilih untuk membaca mad munfasilnya 2 harakat, maka menggunakan thariqah Syatibiyah kita bisa membaca tafkhim atau tarqiq ra yang ada pada lafaz ini. Tapi kalau menggunakan thariqah Thayyibah kita cukup membaca tafkhim saja, enggak perlu tarqiq. Firqin. السكتات الأربعة لحفص التي هي في سورة الكهف عوجا وفي سورة ياسين مرقدنا وفي سورة القيامة من راق وفي سورة المطففين بل رانا. في قصر المنفصل من طريق الطيبة لا يوجد سكت تقرأها بترك السكت عوجا قيما لينذر. أما من طريق الشاطبية فلا بد من السكت حال الوصل. Baik, ayuhal ikhwah, berikutnya adalah apabila kita mengqasarkan mad munfasil dan mad silah kubra, maka untuk bacaan sakta yang 4 ya,
Untuk bacaan sakta yang 4 masih kita ingat bahwa penjelasannya bahwa sakta itu hanya ada di wasal saja. Maka menurut thariqah thayyibah kita tinggalkan saktahnya. Langsung saja tanpa harus menahan nafas. Namun kalau kita menggunakan thariqah syatibiyah wajib saktah. Demikian ayuhal ikhwah. الكلمات الثلاثة الآن الذكرين الله من طريق الشاطبية يجوز الإبدال مع المد 6 حركات ويجوز تسهيل الهمزة الثانية الآن. من طريق طيبة النشر مع قصر المنفصل لا يجوز الإبدال لا يجوز التسهيل لا بد من الإبدال فقط الله. Masya Allah. Makin banyak teman-teman sekalian ilmu yang kita dapatkan dari Syekh Ahmad. Kita ucapkan terima kasih untuk Syekh Ahmad Al-Kannas. Baik, berikutnya adalah 3 kalimat yang tadi sudah dibaca oleh Syekh Ahmad tentunya. Bagaimana ketentuannya apabila kita membaca ketiga kalimat ini dan kita memilih mad jaiz serta mad silah kubra 2 harokat. Yang pertama, kalau kita membaca dengan thariqah syatibiyah, hukumnya boleh antara 2 hal. Yang pertama, mengganti madnya menjadi 6 harokat atau mentashilkan hamzah yang kedua. Demikian teman-teman sekalian. Namun bagaimana dengan thariqah thayyibatun nasyr? Wajib menggantinya menjadi 6 harokat. Allahu. Demikian ikhwah. المد الواجب من طريق طيبة النشر إذا قرأت المنفصل حركتين لا بد أن تقرأ الواجب 4 حركات لا يجوز 5 أو 6. من طريق الشاطبية يجوز 4 أو 5. Ayuhal ikhwah, ketentuan mad wajib muttasil apabila kita membaca mad jaiznya 2 harokat atau mad silah kubrahnya 2 harokat. Menurut thariqah thayyibatun nasyr wajib 4 harokat, tidak boleh 5. Tapi menurut thariqah syatibiyah mad wajibnya bisa dibaca 4 atau 5 harokat. Insyaallah. كلمة تأمنا في سورة يوسف من طريق الشاطبية فيها وجهان الإشمام والاختلاس. أما من طريق طيبة النشر مع قصر المنفصل الإشمام فقط. Berikutnya kalimat la ta'manna pada surat Yusuf ayat ke-11 ini memiliki 2 macam pilihan baca kalau kita membaca mad jaiz dan mad silah kubronya 2 harokat, yaitu kita bisa membaca ismam dan ikhtilas. Namun untuk thariqah thayyibatun nasyr hanya ismam saja. Demikian penjelasan dari Syekh Ahmad. Catatan dari saya sepertinya kita minta nanti penjelasan dari Syekh Ahmad perihal tentang seperti apa sih prakteknya ikhtilas dan ismam itu sendiri. Mungkin kalau beliau berkenan bisa merekam dan di-share di grup kita, ikhwah. كلمة فما آتاني الله في سورة النمل إذا وقفنا على كلمة آتاني فما آتاني من طريق الشاطبية يجوز حذف الياء ويجوز إثباتها تقف فما آتان أو فما آتاني. أما من طريق الطيبة مع قصر المنفصل لا بد من حذف الياء فما آتاني. من طريق الشاطبية فما آتان أو فما آتاني. Ayuhal ikhwah, pada ketentuan yang kesekian kalinya adalah pada kalimat fama atani yang ada pada surat An-Naml ayat ke-39. Apabila kita masih menginginkan untuk membaca mad jaiz 2 harakat, maka ketentuannya menurut thariqah syatibiyah untuk lafaz ini kita bisa membuang ya-nya dan juga bisa memilih untuk membaca ya-nya sebagaimana yang tadi telah dicontohkan oleh Syekh Ahmad. Namun apabila kita menggunakan thariqah thayyibatun nasyr, maka kita membuang ya-nya di saat kita waqaf. Baik, kita akan melanjutkan insyaallah untuk lanjutan berikutnya di slide yang ketiga. Yasin wal Qur'anil Hakim
نون والقلم وما يسطرون. من طريق الشاطبية إذا قرأت بالوصل ياسين والقرآن نون والقلم لا يوجد إدغام، الإظهار فقط. أما من طريق طيبة النشر فيجوز الإظهار والإدغام. Ayol ikhwan, Syekh Ahmad menjelaskan ketika kita hendak menyambung Yasin disambungkan dengan ayat setelahnya, Nun disambungkan dengan lafaz setelahnya. Ketentuannya adalah apabila kita masih membaca mad jaiz munfasil dengan 2 harakat, maka menurut thariqah Syatibiyah di saat menyambungkan kata Yasin ke wal Qur'ani, maka menurut thariqah Syatibiyah wajib diizharkan. Namun menurut thariqah Thayyibah bisa dibaca izhar dan juga bisa dibaca idgham. كلمة سلاسل في سورة الإنسان من طريق طيبة النشر مع قصر المنفصل لا يوجد إثبات للألف في الوقف. إذا وقفت تقف بحذف الألف سلاسل. أما من طريق الشاطبية فيجوز وجهان، حذف الألف وإثبات الألف، فتقف سلاسل سلاسلا. Berikutnya untuk ketentuan yang akhir di perihal mad jaiz munfasil yang dibaca 2 harakat adalah pada kalimat salasila atau salasil. Menurut thariqah Syatibiyah bisa kita pilih antara menghilangkan alifnya atau kita baca alifnya sehingga lamnya fathahnya dibaca 2 harakat. Namun menurut thariqah Thayyibatun Nashr hanya bisa membuang alifnya saja di saat waqaf. Jadi dari keseluruhan 14 kalimat ini yang perlu untuk teman-teman perhatikan ketika membaca mad jaiz 2 harakat menurut Imam Hafiz ya. Dan insyaallah setelah ini adalah perincian khusus untuk thariqah Thayyibatun Nashr. Selamat mengikuti. الجدول الأخير تحريرات خاصة لحفظ من طريق الطيبة. كلمة ياسين والقرآن الحكيم نون والقلم وما يسطرون يجوز فيها وجهان، الإظهار والإدغام. نعم، لكن إذا قرأت بالإظهار في ياسين والقرآن ثم قرأت في سورة الروم ضعفا فلا يجوز إلا فتح الضاد، لا يجوز أن تقرأ ضعف، ولا يجوز أن تقرأ كلمة بمسيطر إلا بالصاد، لا يجوز بالسين. وكلمة يبسط والمسيطرون كذلك لا يجوز إلا بالسين فقط. Ayol ikhwah, pada jadwal atau tabel akhir ini beliau menindaklanjuti penjelasan sebelumnya perihal tentang membaca Yasin yang disambungkan dengan ayat setelahnya, begitu juga ayat Nun yang disambungkan dengan huruf atau kalimat setelahnya. Sebagaimana yang kita ketahui sebelumnya bahwa ketika kita membaca mad jaiz munfasil 2 harakat, maka ketika kita membaca Yasin dan Nun yang disambungkan dengan setelahnya memiliki ketentuan boleh dibaca izhar dan boleh dibaca idgham. Ketentuan saat ini apabila kita membaca izhar Yasin maka ketentuannya yang pertama adalah ketika Anda membaca surat Rum kata dha'fan tidak boleh di dhammah tapi harus di fathah. Sebagaimana juga di kalimat bimusaytirin harus dibaca sad, tidak boleh dibaca sin. Wa yabsutu al-musaytiruna harus dibaca dengan sin. Ini adalah ketentuan ketika Anda memilih mad jaiz dibaca 2 harakat dan saat yang sama Anda ingin mengizharkan Yasin yang disambungkan dengan huruf waw. أما إذا قرأت ياسين والقرآن نون والقلم بالإدغام ياسين والقرآن فإنك تقرأ ضعف بضم الضاد لا بفتحها. نعم، وتقرأ بمسيطر بالسين بمسيطر، وتقرأ يبسط والمسيطرون بالصاد فقط. فينبغي أن ننتبه لهذه الأحكام لمن أراد أن يقرأ قصر المنفصل لحفظ. والله أعلم. Ayyuhal ikhwah, bagaimana ketika kita misalnya membaca Yasin mengidghamkannya ke lafaz setelahnya. Maka ketentuannya adalah di saat antum membaca mad jaiznya 2 harakat,
maka di saat yang sama antum mengidghamkannya kepada lafaz setelahnya Yasin dan Nun, maka ketentuannya membaca ar-rum ini, 3 kata ini harus dibaca dhammah saja. Du'fin, du'fin, du'fan. Kemudian pada kalimat yang sama bimusaytirin dengan disin, bimusaytirin. Berikutnya untuk lafaz yang kedua bisad faqat, yakni tidak dibaca sin namun dibaca sad. Masyaallah tabarakallah. Ayolah ikhwah, pesan terakhir dari Syekh Ahmad adalah wayambaghi, dan kita sayukianya berhati-hati mengikuti semua aturan yang telah disampaikan oleh Syekh mulai dari awal sampai akhir ini. Apabila kita hendak membaca mad jaiz munfasil dengan 2 harakat dan bila tutup dengan wallahu a'lam. Jazakumullahu khairan. Ahsanal jaza telah mengikuti video kita kali ini dan mudah-mudahan bermanfaat, dan silakan di like, share, and subscribe, dan jangan lupa juga untuk komen ya. Terima kasih. Jazakumullahu khairan. Ahsanal jaza. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.